Bandolo o Kristo Yesu, ndedi ndolo na musango, babe dongolasu, o dinala tete muna na mudi musangi. Amen. O nyola joela sulabon bawenge, di mala olanga o mienge ma David. Mwenge mulombi na samba, miemba mi lale mabusu. Nde na di ma langamo e sele biso dilonge mwenge nomba inei di ma sesa wa aluba Yehova mu koledi. Di ma sesa wa aluba Yehova mu koledi. Di mabola wa masoma, di mase sanelongi. Alleluia, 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 amen. E alleluia dinalongo di sesabe. La sa me pena tena moi abe abiso o mun waso mwasontane e alango na dikusane wadi bie o dinala Kristo Yesu. Amen. Mwenge mulombi na samba, miemba mi laluma boso, otenetila bena. Yehova atondi beboke di bao, o midongo ma bosangi. Awele mombe ma Sion ntike, buka bejedi ba Yakob bese. Mambo medube ma langwa be onyolango, awa mundi mwaluba. Amen. Bona tete na bona yeye. Mun mwenge mwa David. Mwende mwenge mwa esese. Ndesesa la luba o nyola Sion. Sion nyena nyende mundi mwena motete a nongino ntike. O nje emalonde mudimwam. Yende mwemba mlonde mlaloweni e mabisa beno bisona. Mambo medube mama langwa be onyolango awa mundi mwaluba. Mambo medube mama langwa be o nyolango. Bona tete na bona yeye. Langwa la mambo medube to kolongo ne la langwa la mambo medube o nyola moto o nyola mboa to o nyola mundi. Yembale ponda iwo mundi to moto bama liete muititi o milema masu di pitale na di wele ubo. Bidangwi di basu be pamblane pe biso. Nde e ala luba e momelende biso na di biye di biye o langwa mambo medube onyola bandolo basu onyola bato babinama o nyola bibolo baluba na onyola bibolo bima kenjisane. Bon bodu bwe mwenya nyana nike muungwane biso usabangane tomboa to sabangane mwemba. Momene tete abe binyodi njabea. Langwa la mambo medube o nyola batondo be banyu o dinala Yesu Kristo. Amen. Na mabengande bola wa masoma tete o nyola yala wabedi no biso. Na sontane di makusane no uwa. Tata nso asangu
amabele ndi uwa o nyola mikusa na bana banyuwe bato babiboa na babese bina bamaboe ina mango ya lunge momene isambame umoyabu ibole babo jalabwam o dinala Yesu Kristo na mabele wa awanya sam o nyola mamboa masu timbiselemo mio ndi mio mambale mena mama peise ndiwe ya mnyenge mwa juke ya longo na mabile uwa o nyola mwemba mongo ukwadino tungana bipo ba Yesu na wamomene umabuka tatanso ati wele ina mango ndi oliele pe bisonge ya ditenge no o tongwea na ditongwele mambo mongo o dinala Yesu Kristo pepele mwemba wamomene wosemu na mbonga mbale iwele obiane o dinala Yesu Kristo sangwasu. Amen.